O somo bujon khlai rwo. Ngle tabok kwcharo khlai bondo tongkha, tabok 4 bosor cholio na ble na. 4 bosor dhori cholio, o panda o chwng bubagra bai jotto dophani milegoi chwng kaham kwrwng tongwi bwskango bahai khlai oga agok lainai dophano twiwi oboni malaimung panda tini. O malaimung panda o chwng khailaimani. O horani wngwi. Hodani wngo. O, bom hai tai niyom niti je tongmani agini haikhe da mani hai tong. Motamuti agini haino ta chwng juge juge je choli phaimani obono chini dopharok haikhe choli tongo niyom niti. Da, hambai. Tei Sing dophani twphang okrata. O, bumung khe sagra de. Sunil Murasing. Bubagra to tabuk rajniti o se gwdaljak. Phiya ba norok tini ni o panda khe rajniti bai kwrwngjak da tamo bom hai hwnwi khatung. Omo rajniti bai kwrwngjak ya. Chini dophani, 1260 Bongabdoni chini Kalyan Manikya ni chini. Chwng i Osomo Buddhono jogru chwng, jonojati tribal jati rok. Hatok ha khukuni borok rok hukni je phosol kaham, chakumra kotor, khaklung kotor, hingkhe mosbang muya rok, hingkhe moso, thaicho je hugo je phosol kaham, kaham kamani no chwng Maharaj no twi phainai, chwng bokti o rw phaio. Abo ekta chini Maharaj Osa mwtai kaima yagulo chwngno abo rengwi charwo, abo tabuk chini ya, abo Kalyan Manikya, Ratna Phani amal chini no chwng abo hai khe nugo. Hingkhe abo poriskar khe probhabito wngmani khe Kalyan Manikya ni amal chini no wngwi phaikha Maharaj Kalyan Manikya chini Tripura hani raja. Kebo hwno tabuk raja kwrwi kha, paithak raja Bir Bikram se, hingkhe tabuk o riti twimani bwswk gurutopurno. Na, gonotontro raja le chini ro kwrwi le hinwi ya chini tak phano jekunu jaga raja tongla. Ang nukha Mizoram o bo raja tongo, France o bo raja tongo, hingkhe England o bo raja tongo, tama khlai raja ni activity no borok kisa shortage khlai tong ta. Hingkhe chini ironi no bo chwng, chini ironi bo chwng hai bwle. Actually, bo kuno rajniti ba kuno ekta ongkhorjamwi ya, bo rajtontro ni borok, raja ni borok, raja ba hai tongjak ta chwng bai baksa ni kwtalwi. Tak bo mani lai tong kaham khe. Mane o chwng raja tak bo chini raja tong khuta. Da, hambai, engkoni. Sadi bumung khe swngjak liya? Oh, ani bumung Nuatia Dophani Chaudhary, ani bumung Udoy Singh Nuatia. Da. Gau thai siang mang. Anu ke haya uni ha halai halaingan Sri Sikti Gantangan. I joto samajpoti le halaingan hi makwang sombujon taihong sina phulai kaini khom. Anu ke makwangan auni kaini khom je jar je sombujon kan. Je perang kai nomngai, rwsangai, dengai, anhel buhel atha athangai, hangai kai ripeksin. Je Sri Sikti Gantangan hima, i dopha ganta ulun ngai le, hoda ganta okrangai le tong makan, malal kan kaina buma kaini kahing peksin. Amata sigin auni hinakan jukto kahing thawang, kaini Molsom dopha. Ajiangan kan. Nwng o kok samano no Kokborok eba Bangla bai sadi. Chini taising sama haino, chini Bangla ya Kokborok bai sasinai. Age siri sitini no, chwng bo Molsom dopha ekjon. Kanchikao halamsa tongo chwng. Omo hai salono chwng rajani thani chwng thango age. Age phano thango. Hingkhe Dosomi bo? Dosomi dino, omo Osom Bujon hwnwi. Osom Bujon hwnwi Dosomi o chwng thango. Tini bai, tini taklaini bai, 3-4 bochor wngkha chwng phaimani. Phaimung, phaimung tongo. Hingkhai agi je nwng purbo purush ni khugo khwnamani, Molsom je dopha, bo raja ni simi obo hai panda o manjak khwna thai. Bo raja ni simi chwng ba ageno chini Bir Bikrom amol ni simi no. Boni swkang no chwng malai mani chwng ba Aswkno chermaliya, tobe kisa kisa soron khai mano, kisa kisa mano chwng, ageni simino omo hai chini nana bura achu nana songbo khai phaimani hai. Haibo chwng bobono kisa kisa marogo sompurno wngya phano chwng rajani o no chwng maneo, chini dopha maneo, wngkha hai kheno chini phaimani tini juk phaimani ta. Da, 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 hambai. Panda jugalijakmani, bo khe jura taklai, tai obo raja ni simi manijaknai na kunu jora baksa kwtal agubo? Obo wngkha agini je raida tongo, bubagra rok, jonosadharon amother dophani borok ringwi oro kosong kosong khe. Tei tabuk kwtal, tabukni je poristiti no khaino taklai bo chwng khaina lai. Oro chini 19ta dophani je alada chini je jati tongmani, dopha tongmani, aborokni hoite chwng okra okra no tubui oro bubagra bai salaina ko, o tini no sombujono khalai. Abono agini sijil da mani tong na tini tabuk kwtal raja bai da tong. Siri siri ni mani, siri siri mani tongo. Tabuk kisa kisa joguno, tabukni je poristiti tong tong na, riti niti tong tong ni, abo kisa kisa. Agini to tongo tongo, abono rwgwino. Agini poristiti, siri siri no rwgwino taklai bo, tabuk kisa juda juda kisa bo tongnai, abono bo khai chwng. Agi to huk haba hambai phaidi agogdi abo hai rok wngna, tabuk to lekha pora ni bo chwng. Bo hai rok ude suti omo hai pamra khai. Omo kaham chwng swngkha. Agi kha chwng bubagra sao, norok bosor bosor kaham khe huk khaidi, huk khaidi. Dopha bai dopha mili tonglaidi, hai tonglaidi, hai tong. Hingkhe abo tamo khe, bong hugo je mani khe mani bubagra no bo obotwi dino, osombujon dino, bo je chuktwi, aroni hukni je manwi, khwnwi, moso, thaku, gangla, thakulu, chakhomra rok tubui bubagra no yaphar chadi hwnwi. Bubagra bo bono tamo khe agi, rajani hoite, bubagra ni hoite bono ekta hukum mukumu rwi ashirbad khai rohoro. Tamo khe agina tong, tongmung no tongnai, tabuk ni khe lekha pora, chereng no lekha pora khainani kok rinai. Hingkhe bibhinno je lama kwrwi tongnai chereng no bo, aro no hai khe bahai khe yak tagwi twi painai. Abo twi agini bai tabuk ni chwng abo khaiwi, tabuk chini dophano chwng kuchugo tisanani chaijak tongnai. O je taklaini. Hambai sir.